Makanya tadi dibagi tiga. Kumpulan nyan baru geukheun syukur. Dengan hati, dengan lisan, dengan anggota. Ha, itu baru disebut syukur. Nyan lisan mantong. Ha, kan? Seumayang hana. Ha, di ka lagot, gét that lagot, peue kheun? Alhamdulillah. Tapi gét cit, ha, ketimbang hana geukheun alhamdulillah. Kan? Alhamdulillah. Mantong geuakui dari Allah. Ha, mantong pakat buet anggota seumayang lah. Uma luweue beukah. Hanya taseumayang, ha kan? Taseumayang cit lah teungoh pajan-pajan, bèk lawét oleh. Ha, ka meunan, nah. Jadi, kita nyang di teungku nyoe pun na syukuran. Ha, ukuran droe ju jih. Tapi, iktikad na nyan. Tapi, belum sempurna syukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam lalu, tanyoe ka lheueh tadeungoe tentang ridha, ridha. Ridha nyoe akhlak, Bapak-bapak. Sebelum jih sabar, ya. Ridha nyoe berarti secara singkat bahwa geutanyoe dapat dengan senang hati menerima, dengan puas hati menerima segala ketentuan Allah Subhanahu wa Taala yang terjadi ateueh geutanyoe. Malam nyoe syukur. Allah berfirman tentang syukur, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sedikit sekali daripada hamba-hambaku yang berterima kasih. Jadi Allah geupeugah lam ayat nyoe bahwa tanyoe nyoe sedikit sekali hamba-hambaku itu berterima kasih. Nah, nyoe berarti berat juga tadeungoe. Karena syukur apa-apa, ibadah orang yang sebenarnya syukur itu adalah ibadah bagi orang-orang tertentu. Hana bandum ureuëng bersyukur. Ha, maka geupeugah teuk lé ayat, miet that yang berterima kasih. Mudah-mudahan tanyoe, ya, beu orang syukur, bèk tamong yang beuna, sedikit hambaku yang bersyukur. Berarti banyak yang tidak bersyukur. Jadi ayat nyan berarti lagèe ureuëng peugah, syukur berarti ibadah hanya pada orang-orang khusus. Artinya yang berhasil melakukan syukur, maka itu sedikit orang. Ka malam nyoe tabeuet tabaca, apa itu syukur, apa pula maknanya. Jadi syukur adalah satu nama untuk mengenal nikmat, untuk memperoleh lagi orang yang memberi nikmat. Karena nikmat adalah bekas yang menunjuki kepada orang yang memberi bekas. Nikmat nyoe nunggu kan lagèe asap yang menunjuki api. Berarti nikmat-nikmat yang na bak geutanyoe itu bekas daripada menunjuki adanya orang yang memberi bekas. Jadi syukur nyan nama untuk mengenal nikmat sekaligus untuk mendapati pemberi nikmat. Nyan lagèe tanyoe beuet malam nyan ka beutôi bahwa tanyoe beuet lawét nyoe qisim akhlak nan jih. Qisim akhlak nyan apa? Bak qisim nyang keupeuet iduek. Ya. Qisim nyang keupeuet, berarti kan akhlak itu proses. Proses dari perjalanan ibadah, maka buah jih di antara lain, lahirlah bak tanyoe akhlak-akhlak mulia. Akhlak mulia nggak bisa dicapai dengan tabeuet kitab, Pak. Kan? Ha, tabeuet kitab wajib cit lagèe nyoe, supaya tanyoe dapat memahami makna syukur, contoh jih. Sedangkan syukur tu buah, proses. Ha, buah dari proses. perjalanan ibadah tanyoe. Makajih kadang-kadang tanyoe teungku, padahai ka toe maté, ya, meunyoe takalon usia, tapi embong teukabo goe gadôh lom bak tanyoe. Kan? Itu menunjuki berakhlak mulia itu bukan barang mudah. Jadi bunoe sekaligus menunjuki nikmat nyan menunjuki kepada orang yang memberi nikmat. Allah bersabda dalam hadis qudsi, "Kuntu kanzan makhfiya." Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Fa ahbabtu an u'rafa, aku suka, aku ingin dikenal, maka aku ciptalah makhluk. Fa khalaqtul khalqa fa bi'arafu. Karena itu aku ciptakan makhluk dan aku cintakan kepada mereka dengan nikmat-nikmat sehingga mereka mengenal aku. Geutanom lam batin cinta keu nikmat. Lôn tanom nyan lé Allah. Kheun lé Allah, galak keu nikmat. Tanom lam batin dengan tujuan nanti dia dapat mengenal aku. Pane sehat nyang bak tanyoe. Pane rezeki nyang na bak tanyoe. Geutanom nyan supaya tanyoe dapat mencari pemberi nikmat itu. Nyoe ka leumah-leumah aju makna syukur. Maka teungku, mengenal nikmat dapat membawa kita mengenal orang yang memberi nikmat, yaitu Allah yang Maha Suci dan Maha Tinggi. Dalam Quran, syukur ini merupakan iman dan Islam, lawan daripada kufur. "Haza min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfuru, wa man syakara fa innama yashkuru li nafsih, wa man kafara fa inna Rabbi ghaniyyun karim." Ini adalah karunia dari Tuhanku, dihikayah ucapan para nabi mungkin maksud. Supaya, ini adalah karunia Tuhanku, supaya dicoba akan aku, karunia nyoe, geubri karunia keu tanyoe, ya, supaya dicoba aku, kata orang yang dihikayahkan dalam ayat itu, kufurkah aku atau syukurkah aku? Kheun lé sidroe ureuëng nyang geuhikayah lé Allah, mungkin lah na lôn kalon asbabun nuzul, mungkin nabi barangkali nyang maksud lam ayat nyan. Lôn geujok karunia-karunia lé Allah. Ya kan? Untuk diuji, aku kufur, aku kufur atau aku syukur dengan nikmat itu. Nyoe Quran, oh, surah An-Namlu. Dan siapa yang bersyukur, berarti syukur untuk dirinya. Berarti maksudnya manfaatnya untuk dirinya. Siapa yang kufur, maka sungguhnya Tuhanku kaya lagi maha mulia. Silakan mantong. Soe nyang ingkar, silakan. Hana butuh lé Allah geutanyoe. Meudak bandum tanyoe taseumbah Allah, hana naik daun Allah teungku cit maha, ndak hana taseumbah, maha-maha sabe, maha-maha sempurna. Taseumbah mandum pih hana ék maha nyan, karena maha sempurna nyan hana meukait ngon hana taibadat atau ngon taibadat tanyoe. Ya, Bapak. Ya. Syukur itu terbagi kepada tiga macam. Kon tingkatan. Tiga macam. Pertama, syukur dengan hati. Mendapati nikmat itu datang dari pemberi nikmat. Taiktikeuet ngon até datang dari Allah. Yang kedua, dengan lidah, yaitu pengakuan. Maka jih disyariatkan baca lé seumayang, Pak. Tapi rata-rata masjid hana baca lé. Subhanallah, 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 subhanallah. 33 goe. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyan zikir bèk pakai mik guan, apalagi na ureueng masbuk, bèk gab that suara jih. Bèk sampai han jibaca sapeue gob. Ha kan? Bak jeuet pakai. Nyoe lagèe nyoe dah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makon jeuet ureueng seumayang. Nyoe na masjid nyoe kan. Hana jeuet takheun sapeue. Nyoe tapeugah jamaah keudua. Ha, ban. Lagèe lôn peudong malam baroe bak Masjid Ulèe Kareng. Hana ideungoe Fatihah lôn baca, hana ideungoe ayat lôn baca, hana ideungoe. Karena terlalu besar. Ya kan? Bèk besar. Kan nyoe na ureueng masbuk maksud jih. Nyoe tanyoe sekali taseumayang. Kemudian aku tamah nyoe 33, nyan zikir maksuran. Zikir maksuran rutin geuamai lé Nabi. Termasuk Allahumma antas salam wa minkas salam. Masuk la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ya kan? Sebaiknya bèk ditinggai, nah hana bandum, piléh mantong la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ka jeuet meulhèe goe. Supaya kan bèk gadôh keberkahan, karena itu zikir, apa namanya tadi? Maksur. Jadi nyoe sunat. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe itamong. Karena nyoe itamong bagian daripada syukur. Syukur dengan segala puji bagi Allah. Itu pengakuan bahwa bandum-bandum yang datang itu datang dari Allah. Yang ketiga, syukur dengan anggota. Ya, maksudnya mematuhi orang yang memberi nikmat. Ha, taibadat, kesehatan, nyoe na sehat, na beuet, tadeungoe beuet, na kosong watèe, tapakèk watèe nyan, tapakèk tadeungoe pengajian. Nyan mensyukuri dengan anggota nan jih. Maka mensyukuri dengan hati itu syarat terbenarnya dua syukur yang lain. Nyan sabab akidah. Taiktikeuet tanyoe mandum datang dari Allah. Ha, baik dengan lidah atau dengan anggota itu cabang jih. Kalau tidak ada syukur dengan hati, ya, maka syukur dengan lidah dan anggota itu adalah batal. Hana taiktikeuet, ha, hana tayakini nikmat itu datang dari Allah. Makna syukur mengenal nikmat, yaitu tergambar dalam pemikirannya bahwa yang diperoleh itu adalah nikmat. Sangat berhajat kepada itu nikmat. Menyanjung, menyebut sifat orang beri nikmat. Orang jahil, mereka tidak tahu bahwa sesuatu yang diberi itu adalah nikmat dan tidak menyanjung orang yang memberi nikmat. Jahil, na teuingat jih. Hana hadir lam ingatan jih bahwa péng nyang iteumé nyan, sumber yang maha memberi rezeki nyan siapa. Ya, na teuingat usaha droe sabe. Maka jih hana peureulèe menyebut pemberi nikmat. Jahil. Syukur teungku. Nah, syukur. Ya, walaupun meunoe kon brat geupeugah. Inoe geupeugah lagèe lom, syukur nyan merupakan jalan ureueng awam. Nyan, nyata brat bunoe, Pak. Nyan merupakan jalan ureueng awam. Karena pakon geupeugah ureueng awam, nyoe makna awam, Pak, kan? Lam tasawuf, makna awam nyoe kon bangai makna jih. Ya, makna awam, tanyoe mantong terhijab Allah ngon alam, lam batin tanyoe mantong terhijab. Lagèe nyang ka tabeuet sabe, Bang. Jadi tauhid nyan lam kitab-kitab para ulama, termasuk lam kitab Sairus Salikin, geupeugah lagèe nyoe, tauhid awam, tauhid khawas. Tauhid khawasul khawas. Bagi keu lhèe. Nyoe bèk tapeugah lagèe nyoe, nyan Teungku kon makanan tanyoe, enggak, cit untuk tanyoe. Masa agama keu Syekh Abdul Qadir Jailani mantong? Di mana ureueng nyan ka berhasil geulalui jalan nyoe. Ya. Jadi tauhid awam itu mempercayai Allah. Khawas itu merasakan keberadaan Allah. Tauhid khawasul khawas, hilang wujud selain Allah. Awam bah, mantong teuhijab. Ya, teuhijab berarti dengan kasab dan ikhtiar nyang na bak tanyoe. Makanya akidah lam kitab Durrun Nafis geupeugah, akidah Jabariyah itu sesat, Mu'tazilah itu sesat, yang benar Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi bisa-bisa akidah nyoe kelemahan jih bisa-bisa terhijab tanyoe dengan usaha nyang na bak tanyoe. Ha, padahal semua permainan Allah. Bagaimana, Teungku? Maka yang paling sempurna, kata kitab Durrun Nafis, adalah tauhid kasyaf namanya. Kasyaf itu maksudnya kan tajalli keberadaan Allah dalam batin tanyoe. Ya. Lagèe kantô bagi pegawai kan kasyaf ikalon nah. Teungku Muzaki kantô peue keureuja? Kantô gubunur. Nyan kantô nyan kasyaf lam batin, terbuka, terlihat. Sehingga tanyoe beungoh-beungoh, manoe bagah-bagah, pakai bajèe, meujak keunan, karena jih hadir lam ingatan. Ma tanyoe nyang kon pegawai paling-paling taiktikeuet mantong bahwa idéh na kantô gubunur. Nah, itu hijab, masih dalam hijab. Hana hadir dalam ingatan. Ya, jadi deungon kan tauhid awam lagèe nyan pengertian jih, maka jih dalam indal arifin, ya, itu ureueng ulama-ulama syariat itu memahami agama sebatas syariat itu, itu ureueng awam, indal arifin. Itu kata kitab Ittikhaf fi Sadatil Muttaqin. Karena makna awam bunoe kon bodoh, tapi mantong dalam hijab. Jadi juga disebut ahlul khabar. Jadi, Pak, syukur merupakan jalan orang awam. Karena masih ada ilat penyakit bahwa ia orang yang bersyukur. Kan? Nyoe mantong penyakit. Peue penyakit? Mantong leumah. Lôn Teungku bersyukur. Mantong leumah nyang bersyukur nyan tanyoe. Kan? Kalau dia menyaksikan Allah, kon menyaksikan diri, ya kan? Yang memiliki dan yang bertasarruf atas miliknya dengan yang dikehendaki, maka dia tidak terlihat baginya bersyukur, Teungku. Bersyukur. Nyan tanyoe hana tasaksikan Allah. Iban Teungku, lôn bersyukur, Pak. Bersyukur ai lôn jak ibadat. Mai, kon mantong orang yang bersyukur, kon mantong tanyoe. Tapi kalau dia menyaksikan Allah yang memiliki dan yang mengatur segala yang ada, maka tidak ada syukur baginya. Kan? Hana syukur. Pakon hana syukur? Karena kan tanyoe ék taibadat buet Allah. La haula wala quwwata illa billah. Tanyoe na soe peuna? Tanyoe lahé rot mak ureueng mukmin, kon rot mak Buddha, soe keuheundak? Peue tanyoe piléh kan? Lôn rot mak mukmin mantong, na meuteumé tunyok jaroe jameun kan? Meutanyoe pih tan peue tatunyok. Soe keuheundak tanyoe lahé rot mak muslim? Allah. Soe bi keuheundak sehingga tanyoe ék tadeungoe beuet malam Sabtu, ék taibadat, ék taék haji, soe keuheundak? Boh ka. Ata tanyoe nyang toh kan? Ya kan? Maka jih ureueng ahli tauhid, dia tidak mengatakan saya bersyukur. Nyan nyang kheun saya bersyukur, ureueng awam. Kan tu? Maka lam kitab Ihya, ya kitab Ihya nyoe, bèk neupeusesat beuranggaho tu. Kan? Imam Ghazali, peue peugah lé gobnyan nyan? Syakir adalah masykur. Saban ngon makna abid. adalah ma'bud. Yang disembah adalah yang menyembah. Ya, kan? Atau yang menyembah, oh, salah peugah, yang menyembah adalah yang disembah. Muhib adalah mahbub. Syakir adalah masykur. Yang menyembah adalah yang disembah. Yang menyembah kon tanyoe, yang tasembah Allah, yang menyembah adalah Allah. Yang disembah Allah, yang menyembah Allah cit. Nyan hakikat kan, bèk kheun tu tanyoe ka jeuet keu Tuhan. Maksud jih, hakikat wujud daripada penyembah adalah Allah. Na tanyoe dari Allah, nyang peusehat tanyoe sehingga ék taibadat juga dari Allah. Kan taufik. Maka nunggu syakir itu adalah masykur. Toh keunan Imam Al-Ghazali. Nang geutamah lé Imam Ghazali bacut. Nyoe tauhid model nyoe bahan ulok-ulok ureueng jahé. Geutamah lé Imam Ghazali. Tapi hana peue lé Imam Ghazali. Kan geutamah lom. Dan mereka menjadikan bahan khém. Tetapi bak saboh saat, ureueng nyang keunong peukhém akan dipeukhém kembali ureueng nyang peukhém uroe nyan kon. Nyang geupeugah lé Imam Ghazali, lagèe kasus Nabi apa? Kapai, Nabi kapai, Nabi Nuh. Kan? Nah, bai peukhém-peukhém lé masyarakat. Karena geupeugok kapai hana ie tu. Ujeuen tan, sapeue tan, banjir tan. Geupeugok kapai. Kan? Maka kai diulok-ulok lé masyarakat tu. Tapi ternyata watèe ka siap kapai, ka meubalek peukhém. Ha. Ya, awak hantom ék, kapai ka manyang, iceungeuek yue keudeh u yup, lah, ya, awak nyang hana ék. Ha, lom, ha, sangak lom cok, ha. Ikheun lé awak lam kapai. Kan? Jadi, tanyoe nunggu kan, beu ék awak ék lam kapai lah, bèk awak lawan Nabi Nuh. Ha, beutôi, ék banjir tu. Kon banjir ie, banjir kejahilan, banjir kedurhakaan. Ha, kan, lagèe kamoe beuet bunoe di pesantren kitab, apa namanya, apa, Bahrul Madid namanya, kan. Jadi, penentang-penentang nyoe tenggelam bahaya tu. Ka jeuet, Pak. Jadi, bunoe peugah syukur brat likeu na. Memang brat. Pakèk watèe untuk Allah, na brat tu. Brat nyang hana brat, pakèk watèe keu nafsu tanyoe. Ya, jép kupi keudroe 2 jeuem ideh, cèt-cèt langèt keudroe. Ya kan? Nyan hana brat. Tapi pakèk untuk Allah, pat brat. Ya, di gampông lôn jameun diumum pengajian, kan? Paih miet awak jak. Diumum teuk masalah nyoe lé Pak Keuchik, peue péng pemerintah. Hana teuingat lôn, P2P. Hana teupeue istilah jih lôn. Pokok jih kan lheueh cok, padum nyang meuheuet cok tapi kembalikan. Ha, diumum teuk nyan lé Pak Keuchik. Ha, yue acok péng nyan, cuman malam beuet yue acok, nyoe beurawe kira-kira malam Sabtu lah. Teuingat lôn kan pakon ramé that awak jak beuet, lagèe Jumat teungku. Pakon sigoe ju teukeujot, lah na teupeue pengumuman nyan. Nyoe ka bèrèh teuingat lôn nyoe. Ya kan? Rupa jih kan, di bunoe uroe Jumat sigohlom malam nyan, diumum malam pengajian, yue jak bak masjid acok péng. Lah, na deungoe teubak lôn khatib pat laén. Peunoh bak ma pai, bak awak jak. Pakon jai that awak jak beuet. Bak lheueh beuet lôn teupeue, rupa jih acok péng. Malam pengajian minggu depan, ka mulai 30 teuma. Ha kan? 30 teungeut 15. Ha kan? Aduh. Ka nyan ban tu. Jadi bunoe geupeugah syukur brat. Nyoe ka geupeugah lom, syukur nyan ata ureueng awam. Nyoe mantong merasa berbuat itu awam. Kan? Nyan keuh jeuet penting that pengajian tauhid tasawuf. Tauhid tasawuf nyan kan, apa namanya, nama lain daripada tauhid khawas. Nama lain. Nyang mantap that lom tauhid sufi. Yaitu wahdatul wujud. Nyan baru bersih tauhid. Wujuduka zambun laka. Wujudmu dosa, dosa bagimu. Engkau memandang ada yang ada selain Allah, nyan dosa nyan. Meunyoe ada teupeu dua, nyoe kon ada droe jih nyan. Wujud Allah, kon wujud droe jih. Na karena na Allah lah, baru na alam semesta geucipta, geukendalikan, geukeuheundaki. Maka kon wujud droe. Ya kalimat kon wujud droe nyan bèk neupahami Allah. Nyan tauhid sufi. Target geukirém para nabi supaya masyarakat bertauhid seperti itu. Dan pemerintah wajib membawa masyarakat supaya menganut ajaran wahdatul wujud. Sebahagian tanyoe aneh that, menganggap wahdatul wujud aliran sesat. Karena pikir hana wujud selain Allah, tanyoe ka jeuet keu Allah. Jeuet keu Allah tanyoe, tanyoe makhluk. Ha, teungeut lé, leumoh lé, tahe-tahe lé. Makhluk, ya. Apa ni na Allah? Hakikat wujud tanyoe Allah. Sumber jih yang mencipta, yang mengadakan, di sifat, af'al dan zat itu milik Allah. Nyoe tanyoe panyang umu, na ruh tanyoe gob lagi. Ka hana. Seupôt cit buet na. Ya, jadi kan hakikat jih adalah Allah. Nyan baru bersih tauhid. Ya. Nyan syaitan han ganggu lé tanyoe. Hawa nafsu teungku han ganggu lé tanyoe, nyoe ka model lah. Lalu dalam kehidupan sehari-hari, dengan tapi perilaku ketaatan hana, betul. Bayang, hana butuh ketaatan, butuh ketaatan. Tapi Allah akan ditegaskan, apabila kamu bersyukur terhadap rahmat-Ku, niscaya akan bertambah rahmat-Ku. Dan apabila kamu kufur, ingat, inna azabi lasyadid, ingat sesungguhnya azab-Ku sangat pedih. Ya. Jelaskan. Jadi, rasa syukur di ureueng nyoe yang dimaknai seolah-olah alhamdulillah, bukan perilaku, bukan tindakan. Ya, tadi, makanya tadi dibagi tiga. Kumpulan nyan baru geukheun syukur. Dengan hati, dengan lisan, dengan anggota. Ha, itu baru disebut syukur. Nyan lisan mantong. Ha, kan? Seumayang hana. Ha, di ka lagot, gét that lagot, peue kheun? Alhamdulillah. Tapi gét cit, ha, ketimbang hana geukheun alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Mantong geuakui dari Allah. Ha, mantong pakat buet anggota seumayang lah. Uma luweue beukah. Hanya taseumayang, ha kan? Taseumayang cit lah teungoh pajan-pajan, bèk lawét oleh. Ha, ka meunan nah. Jadi, kita nyang lé teungku nyoe pun na syukur kan. Ha, ukuran droe ju jih. Tapi iktikad na nyan. Tapi belum sempurna syukur. Ka jeuet tak? Keu nyang teukeujot bacut malam nyoe, syukur itu ureueng awam po. Pengertian kampung, kan? Ha. Sabab bunoe likeu geupeugah, syukur itu ibadah yang berat. Nyang trok keunoe, ka ureueng awam po, bunoe memang beutôi. Mandua beutôi nyan. Brat that teungku. Hai watèe peuseulamat untuk Allah, sehat untuk Allah. Harta peugunakan lagèe nyang geuyue lé Allah. Menggunakan nikmat. Nah, itu dia. Kemudian, macam ureueng khawas teungku, dia berbimbang, dia berbimbang dengan syuhud, tidak dengan syukur. Karena dia melihat memberi dan mengambil itu dari orang yang ada daya upaya yang kuat, yaitu Allah, tidak darinya, maka dia bukan syukur, syuhud nan jih, syuhud. Ka teuntèe teungku sangat bersyukur orang syuhud nyan. Tapi kon syukur, ha, syuhud nan jih. Syukur ini, Pak, tingkatannya pertama, syukur kepada yang dicintai. Ha, kan? Syukur kepada yang dicinta. Nyoe syukur nyoe bersyarikat antara Muslim, Yahudi, Nasrani, Majusi dengan keluasan kebaikan rahmat Allah. Allah menjanjikan kepada mereka untuk menambah nikmat dan memberi pahala. Pada hakikatnya, kita tidak dapat bersyukur karena syukur juga nikmat yang berhajat kepada syukur. Maka terjadilah tasalsul. Cukup saja mengetahui bahwa nikmat dari Allah sudah dikira syukur, maka janji ditambah nikmat dan diberi pahala semata-mata karunia, keluasan rahmat dan kasih sayang. Ha. Syukur bukan kepada orang yang dicintai, gembira hati bukan kepada sesuatu yang dicintai. Nyang bersyarikat nah. Mandum muslim lagèe nyan, kafé lagèe nyan. Kon mandum ureueng galak keu nikmat, Pak. Buddha galak keu nikmat, Yahudi galak keu nikmat, Muslim galak mandum. Karena dia itu kepada syukur pada yang dicintai. Aci neujok nikmat keu gob, ka hana beungèh jih. Yahudi neujok rukok sibak, nyan beungèh peuseunang jih. Seunanglah ka dihargai, ya. Ha, kan. Kemudian geupeugah, bak hakikat sebenarnya tanyoe hana mampu cit tabersyukur. Nan teuka kan, nyan peugah lé Allah bak Nabi Daud. Karena kan syukur yang tanyoe lakukan dari Allah cit. Ata makna syukur, umpamanya tu, taruhlah beribadat. Geupeue bang ni ibadat? Lôn syukuri nikmat Allah. Ka, ma ibadat pane? Sehingga droen ék ni ibadat pane kan? Hai dari Allah cit. Ya, kan? Kan? Jadi ibadat nyan payah tasyukuri lom. Syukuri yang terakhir juga nikmat. Maka bak hakikat, hana tabersyukur. Kembali ka tabunoe lom. Ha, kan? Ha, cuma karena tanyoe awam mantong lam hijab, meutasangka teuk, ngon lôn bèk peugoe-goe droe, limong boh watèe lôn seumayang jamaah. Nyan meupeuduk saboh. Padahai beliau dikaruniai nikmat taufik sehingga mampu geuibadat. Maka han geubi mat bak amai. Nah, hikam, ya, lam kitab hikam na tabeuet sigoe-goe inoe. Jadi tabeuet bak rutin, tapeutamat 'oh lé, ya. Nyoe hana trép lé, 2030 ka tamat. Nyoe padum, padum ka padum, 2000 padum ngam. Ya. Syukur kepada yang dibenci bagi orang yang sama halnya untuk menzahirkan ridha, baik yang disayangi atau yang dibenci. Bagi orang yang berbeda hal, senang dengan yang dicintai, susah dengan yang dibenci. Bagi mereka, dituntut menyembunyikan kemarahan dan menyebut kebenciannya karena untuk memelihara adab dan menjalani yang dikehendaki ilmu, sabar dan gembira dalam keadaan sulit. Inilah awal yang diseru untuk masuk surga. Syukur kepada hal yang sulit. Peue syukur, bang? Na rezeki, ya. Ha, nyan berarti syukur kepada yang dicinta. Peue syukur, bang? Geupeuwajéb jak beuet rupa jih lé Nabi nyang geubi duek. Deh keu jeuet duek-duek siat. Ya, yue jak beuet. Mana benci, ya bencilah nafsu tanyoe keu barang nyan. Nyan syukur, kan. Karena pakon bang syukur? Yue seumayang siuroe simalam 17 boh rakaat. Dah hana geupeurintahan, jeuet awék-wék keudroe. Nyoe ka paih tajak bak masjid ju aju. Syukur kepada hal yang dibenci oleh nafsu. Nyoe keuh nyoe Teungku peugah lé Nabi ayat, "Huffat jannatu bil makarih." Surga dikepung, dikelilingi oleh hal-hal yang tidak menyenangkan. Kan aku, soe mangat baca Quran ngon bèk baca, soe mangat? Hah? Ha, bèk neupeugah mangat baca Quran, lôn hana lôn tanyong toh peunteng. Mangat, toh mangat. Toh mangat jak beuet ngon bèk jak, bang? Hah? Mangat bèk jak lah. Ya? Tapi syurga peugah lé Nabi dikelilingi oleh hal-hal yang dibenci lé nafsu. Makna jih, soe keuneuk tamong syurga, itu harus orang-orang yang mampu melawan nafsu. Sedangkan neraka dikelilingi oleh syahwat. Ha, maka jih tamong syurga, tamong neraka, baik, mudah that, hana payah mujahadah jih. Duek-duek keudroe ikeue rumoh. Soe nyang na lewat takheun ju. Ma lutông ya goe lewat, ka saboh reo. Nanti lewat sidroe teuk, eh, keubeue lagoe. Maka hana payah, hana payah keubiet that lam neuraka. Tapi nyoe tamong syurga, payah tajak beuet, payah tataubat, le urusan jih. Ya, mana ya? Ya, amban. Jadi, teuh ho tamong? Ya, ya. Memang nyoe bak kheun amin bereh that. Amin lagi peudu. Mudah-mudahan tamong syurga. Amin lagi, kan? Bak kheun amin mantap tu. Cuma bèk tuwoe kon ngon kalimat amin na tamong syurga. Meunyoe na teungku ceuramah bak ureueng maté geutanyoe, nyoe almarhum nyoe, nyoe asoe syurga. Nyan bèk neukheun kon nan. Kan? Nyoe ju neukheun. Kan? Ha. Na awak persoalkan, "Teungku, apa tateupeue tanyoe gobnyan asoe syurga ngon kon ka tapeunyoe ju?" Nyoe ju keudeh doa maksud jih. Doa. Oke, oke, ya. Nyoe asoe syurga, tanyoe. Sangkon teuseuôt lam kawan kan. Laén cit hi. Ya, ha, subhanallah. Nyoe model-model jih tamong syurga, ramé that penduduk syurga. Tamah lom nyan, ha. Nyoe ju kheun. Lôn na lôn tanyong sigoe lam ceuramah, hana soe seuôt. Hana peugah nyoe cit, kon pih hana soe peugah. Tapi nyang na seuôt, nyoe ureueng mukmin, nyoe seuôt. Nyoe asoe syurga. Hana soe seuôt teungku. Hana lôn tanyong lé. Ha, semenjak nyan keuneuk lé lôn tanyong. Berarti susah jih bèk seuôt. Karena pikiran ka tabunoe, padahai jeuet seuôt. Makna jih doa. Tingkat laén teungku menyaksikan orang yang memberi nikmat. Tidak nikmat. Ya, na cit tingkat syukur nyang keulhèe, melihat pemberi nikmat, kon kalon nikmat teungku. Umpama jih tanyoe geujok jabatan lé Presiden Jokowi jadi menteri, umpama jih jabatan na geujok. Tanyoe hana kalon jabatan, nyang kalon ureueng jok jabatan. Nah, nyan tingkat, nyan tingkat bunoe yub lalée ngon nikmat. Lalée ngon nikmat. Nyoe lalée ngon ureueng bri, mau bahwasanya dia adalah budak yang hina, dia berada di hadapan Tuhan dengan memelihara adab dan dia takut dicela tuannya, maka nikmat yang kecil dianggap besar karena dia menyaksikan orang yang memberi nikmat, bukan melihat nikmat. Maka nikmat walau bacut, ya, besar nikmat. Ha, nunggu. Ék tameukat nunggu kan, lagut bacut sagai. Ngon utang keudè leupah le, ngon sewa keudè goh ngon hana pat tacok lom, lagut bacut. Karena tanyoe nyang takalon kon nikmat, soe cit takalon? Yang beri nikmat, maka nikmatnya menjadi besar walau dia sangat kecil. Ha, nunggu. Ya. Lagèe tanyoe duek-duek ngon-ngon nunggu kan, ijok rukok sibak. Kan hana yum nunggu kan, 2.000 sagai ubit that. Ndak hana ijok kan. Eh, cit tabloe keudroe. Tapi hana kalon keunan, peue cit takalon? Ureueng jok, maka hebat that. Ya kan? Penghargaan hebat that. Ya kan? Rukok sibak. Rukok keumando lom. Maka leumoh that. Tapi hana kalon keunan. Kalon kepada ureueng yang memberikan. Sehingga iteubiet kalimat, "Terima kasih, terima kasih." Ha, padahai hana layak, ha, cék that. Kan? Itulah dia. Nyan tingkat keulhèe. Yaitu pertama, syukur kepada sesuatu yang dicintai. Yang kedua, syukur kepada yang dibenci lé nafsu bunoe. Yang ketiga, dia tidak memandang nikmat, tapi memandang orang yang memberi ni. Maka bak gaji walaupun 500.000 sibuleuen, rayeuk that, meuhai that. Pakon? Hana takalon keu péng nyan. Takalon soe nyang peuteuntèe nikmat nyan. Ya, nyang keu nyan aku. Demikian, wallahu a'lam bishawab.